Baiklah, selamat pagi, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Yang baru saja menonton bersama dengan kami, terima kasih sekali lagi saya ucapkan kerana meluangkan masa bersama-sama dengan kami pada pagi ini dalam program Influencer Aid Japan Sabah ataupun lebih dikenali sebagai Influencer Aid Jabatan Penerangan Malaysia Sabah. So hari ini Influencer Aid Japan Sabah bersiaran di luar kawasan kota Kinabalu, iaitu di daerah Keningau. Okay? Kami bersiaran di SMK, Sekolah Menengah Kebangsaan Keningau 2. Okay? So hari ini kami bawakan seorang influencer, anak jati Keningau, original dari kepada Keningau ini. Okay? Beliau adalah seorang guru, seorang guru ataupun ikon kepada belia-belia di negeri Sabah. Bila saya baca dia punya latar belakang sungguh-sungguh membanggakan. Okey. Selamat pagi doktor. Selamat pagi, salam sejahtera. Salam sejahtera juga ya. Salam sejahtera. Okey, doktor, hari ini kita santai-santai saja. Sehat hari ini doktor? So far sehat juga. Syukur. Okey, saya panggil dia doktor saja. Tapi sebenarnya dia ada nama panjang, tapi saya takut mau sebut sebab dia punya nama ni sangat-sangat cantik. So mungkin doktor sendiri boleh memperkenalkan nama, asal dari mana. Okey doktor, silakan doktor. Okey, selamat pagi, salam sejahtera kepada semua penonton yang menonton bagi program Influencer bagi Jabatan Penerangan pada hari ini. Sebelum kita memulakan sesi perkenalan ini, saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Jabatan Penerangan kerana menjemput saya sebagai influencer pada hari ini. Perkataan influencer, sebelum saya memperkenalkan diri saya, perkataan influencer itu sebenarnya sangat besar makna dia bagi saya sebenarnya. Nama saya Valerie Willevon Primus. Saya dikenali sebagai Cikgu Von ataupun rakan-rakan di sekolah ataupun rakan-rakan di bahagian KPM panggil saya Dr. Von. Doktor itu selalu orang pikir di hospital saja kan. Saya baru menamatkan ijazah kedoktoran saya daripada Universiti Malaysia Sabah pada tahun 2021 dan disebabkan oleh itu saya mendapat gelaran kedoktoran dan orang pakailah. Saya berasal daripada Keningau, sudah berkeluarga dan sudah mempunyai seorang anak, dan saya merupakan seorang guru. Seorang pendidik. Seorang pendidik. Seorang pendidik di SK Bingkur. Wah, Bingkur. So orang bilang bukan senang kita mau curi si Dr. Von ini. Pergi di sini tadi pun banyak dia bilang halangan-halangan, tapi dia cuba juga hadir di SMK Keningau 2. Boleh kita tepuk untuk Dr. Von? Nah, thank you so much. So kalau saya tengok di sini dia punya pencapaian anugerah yang telah dia dapat. Saya bilang punya banyak. Okey, yang terbaru Dr. Von, saya telah maklumkan di sini Dr. Von telah mendapat anugerah perak inovasi Hoko Migika, betul? Hoko Majika. Oh, Majika. Ya, Majika. Oh, Majika. Majika peringkat antarabangsa. Ya, betul. Oh, lepas itu anugerah Platinum Inovasi Pendidikan Kit Sukat peringkat kebangsaan juga. Tahun 2023, anugerah emas pertandingan inovasi pendidikan guru-guru cemerlang peringkat Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Anugerah ikon seni budaya peringkat peringkat daerah Keningau. Lepas tu anugerah pencapaian cemerlang co-curriculum tahun 2020 peringkat daerah Keningau. Tepuk. Dari segi aspek yang lain, guru contohlah si Dr. Won ini sangat-sangat menginspirasi lah kepada belia-belia pada zaman sekarang, terutama sekali di negeri Sabah. Baiklah, Dr. Won, tanpa buang masa, kita akan. Sebab itulah saya suka nampak dong punya reaksi bah. Kalau dong melompat-lompat kan, kadang kan saya pernah tahu satu masa yang saya pergi belakang kelas saya menangis. Wow. Serius,
Hai, saya terutama macam cakap bahwa bila kita nampak reaksi murid, sebab kita usaha tahu. Saya tidak pernah mengajar budak-budak ini sebelum ini dan saya masuk ini pun saya takut mau mengajar durang. Kita ada stigma itu bah. Kalau kalau tadi saya ada jumpa juga kawan, Von kenapa kau tukar di pernikahan? Saya takut mau mengajar durang, dia bilang. Terus begitu juga apa yang saya fikir sebelum ini punya, saya takut mau mengajar durang ini. Tapi semua itu tidak seperti apa yang kita nampak. Bila kita mengajar dong betul-betul kan, kita boleh dapat sudah macam adapt itu situasi kan. Saya lekat gambar durang melompat kegembiraan bah, sebab kan hasil durang itu sudah dihargai. Iya betul. Dihargai. Jadi kau pergi belakang, saya pernah satu masa saya tidak boleh tahan bah. Jadi saya ada satu budak ni, dia memang suka mau pergi tiga bau. Cikgu dia bilang kan, why teacher crying, dia bilang begitu kan. Tapi ini bukan mob nolak kan. Terus saya bilang kan, saya tidak dapat menipu. Terus mungkin saya punya di kelas saya ada pembantu juga bah. Jadi malu juga ini kalau cikgu menangis. Saya menangis kan bukan sebab apa tahu, saya bila nampak itu boleh cakap kemenjadian murid itu sangat luar biasa. That's why saya punya usaha itu kan, saya tidak henti-henti untuk saya akan cuba cari cara lain lagi. Dan saya bersyukur tahu tu Steph, saya bersyukur semasa saya masuk ini PPKI, saya punya doa kena dengar. Saya tidak pernah berhenti dan saya tidak pernah penat untuk mencari pelbagai strategi. Dan saya banyak membuat pembacaan, tengok YouTube macam mana cara mengajar special kids di luar negara. Saya mau aplikasikan itu semua di dalam bilik darjah saya. Saya mau menghargai murid itu. Ya, saya pun sama cakap macam mana. Macam saya punya semangat ni kan sama dorang. Saya mau dorang terbaik dan miracle do happen. Miracle do happen. Miracle do happen. Miracle do happen. Di dalam prinsip ini, kiranya ini sebagai satu advokasi saya. Advokasi saya yang saya untuk supaya diri saya semangat bah. Semangat untuk mau mengajar anak-anak murid ini. So untuk semangat saya itu, saya tetapkan miracle do happen. Dan saya buat banyak perkara yang saya buat dalam penghasilan modul, penghasilan bahan inovasi, meningkatkan saya punya cara kaedah mengajar, strategi mengajar, ikut kursus-kursus untuk peningkatan kita punya profesionalisme keguruan. So mungkin disebabkan oleh saya punya kesungguhan itu dan saya aplikasi di dalam bilik darjah. Dan satu yang saya ingin kongsikan, bukan saya saja, guru-guru di Sabala memang akan menerapkan belajar sambil bermain. Dan untuk di pendidikan khas ini, murid-murid suka bermain. Dan disebabkan itulah murid minat sama kita. Jadi biar cara kita layan ini kan? Cara macam mana cara kita mau layan dorang. Jadi mungkin disebabkan oleh itu juga dorang suka pergi sekolah. Ya. Dorang suka pergi sekolah. That's why lah kenapa saya punya anak sulung tu, I don't want to skip the class because I want to go to school. Saya bilang. Selalu yang murid-murid bagi alasan tidak mau sekolah lah. Itu contoh lah kan. Tapi dia rajinnya pergi sekolah. Gitu lah. Sebab saya ambil pengalaman diri saya sendiri. Saya memang jenis menyediakan bahan pembelajaran yang menyeronokkan. Modul. Sebab murid pendidikan khas ini dia tidak sama dengan murid di aliran perdana yang biasa kan? Yang biasa. Kita perlu menyediakan satu pembelajaran yang supaya diorang menarik minat. Menarik minat. Dan kita bila murid suka, kita pun jadi suka Ya bah. Jadi bila diorang suka, kita pun akan apa lagi saya membuat lepas ini. Apa lagi saya membuat lepas ini. Critical thinking, kreatif. Yes, kan? that's why saya banyak saya back dari saya punya kolokium pembentangan. Saya mau ambil idea-idea guru-guru di seluruh Malaysia. Macam mana cara diorang mengajar, apa bahan yang diorang gunakan. Jadi itu semua saya bawa balik pergi kelas saya pergi aplikasi. Saya aplikasi untuk murid-murid saya. Begitu. Jadi that's why diorang macam yang diorang ni kalau kita diorang excited kan kita pun macam semangat bah. Betul. Ya. Macam kita jual makanan bah, kita jual murah, sedap, orang berebut bah. Orang berebut. Itu juga budak-budak. Dan itu juga budak-budak. Untuk budak-budak ni saya
sebab sebelum ini saya bukan mengajar pendidikan khas. Saya berdoa, kalau saya bilang dulu saya dalam perdana benih, saya punya isteri yang bawa pergi pendidikan khas dan saya membawa semangat itu, sehinggalah saya punya semangat ini terlebih-lebih sebenarnya terlebih-lebih membuak-buak sebab saya mau murid ini dia ada miracle to happen. Kita tidak tahu apa yang berlaku dengan dorang akan datang. Mungkin dorang boleh menjadi ahli saintis ataupun yang kerja yang kita tidak terfikir pun. Betul. Dan that's why saya bilang saya mau latih murid saya dan saya mesti berfikiran positif supaya masa depan dorang cerah, dan saya mencantas kepada stigma masyarakat yang asal murid pendidikan khas ini dia begitu-gitu saja, tapi disebutnya luar biasa. That's why miracle do happen. Okey, baiklah. Panjang lebar kita cerita ni, saya pun semakin bersemangat sebab ni cerita makin kita bertanya, Dr. Von pun berjaya menjawab apa yang saya mau kasih tahu kepada semua pendengar lah. Okey, kita akan balik Kata daripada Dr. Von untuk didengari nasihat amanat yang sedap untuk kita tutup sesi kita pada hari ini. Silakan Dr. Von. Baiklah, untuk penutup, saya minta maaf kepada para penonton, kepada Pandai Teacher, kepada Daniel dan juga Firhan. Saya tidak berniat untuk berkongsi ini rekaan semata-mata yang tidak berlaku. Ianya adalah cerita yang keluar melalui kejujuran hati saya. Pelbagai cabaran yang saya hadapi, saya tidak pernah untuk berada di zon keselesaan. Tiap-tiap hari akan saya hadapi sesuatu cabaran yang baru. Dan saya percaya dalam pahit hari ini, esok pasti ada manis. Di dalam kita memperjuangkan advokasi kita sebagai seorang guru, pasti akan ada kemenjadian murid yang berlaku. Karena kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan di sini, di mana lagi? Kalau bukan sekarang, bila lagi? Terima kasih. Okey. Terima kasih Von sebab datang. Terima kasih Dr. Von sebab sudi bersama kami lah dalam episod kali ini. Dan pada pendengar-pendengar, kalau mungkin Dr. Von boleh ni last lah kot. Macam mana kalau penonton nak mencari atau nak mengetahui lebih lanjut atau nak bersembang lah kot dengan Dr. Von? Adakah social media yang boleh? Saya ada satu Facebook. Anda boleh saja search nama saya VONN Primus, Von Primus. Di sana laman Facebook itu saya jadikan sebagai satu medan, satu medium untuk saya berkongsi cerita guru saya sendiri. Bagaimana saya membangunkan bilik sensori itu, bagaimana saya membawa murid dalam bidang kebudayaan, semua ada di dalam Facebook itu. Anda juga boleh search YouTube channel saya, tidaklah begitu menarik sangat, tetapi boleh search Von Valerie, VELERIE Primus. Di sana saya kongsikan bagaimana saya menghasilkan bahan-bahan inovasi saya dan cerita-cerita di sebalik kejayaan kebudayaan, di sebalik perjuangan saya untuk sebagai seorang guru pendidikan khas. Baiklah, terima kasih sekali lagi Dr. Von sebab